Salvete plurimum. Nomen mihi est Magister Kraft. Hodie idei vis Romanis discetis. Mille viae ducunt homines per saecula Romam. Harum viarum sunt tria genera. Haec sunt genera. Haec est via terrena. Via terrena simplex est. Via terrena ex terra firma constat. Saepe, via terrena ruri invenitur. Haec via multos annos permanebit. Haec est via glareata. Vi eglareata ex duabus partibus constat. Prima pars est terra firma. Supra terram firmam est glarea. Glarea ex lapidibus parvis constat. Saepe, via glareata, extra urbem invenitur. Haec via multos annos permanebit. Haec est via munita. Via munita multiplex est. Via munita saipe ex sex partibus constat. Prima pars est terra firma. supra terram firmam est statumen. Statumen ex lapidibus constat. Supra statumen est rudus. Rudus ex lapidibus et calce constat. Supra rudus est nucleus. Nucleus ex testis et calce constat. Supra nucleum est dorsum viae. Dorsum viae ex saxis sectilibus constat. Iuxta viam est ambulatio. Ambulatio ex duabus partibus constat. Hi sunt umbones. bones. Juxta un est semita. Homines in semita ambulant. Haec via per multos annos permanebit. Cur via non est aequa hic et hic? Hai sunt orbitae. Post multos annos et multos carros fiunt orbitae. Cur gradus in via sunt? Saepe, viae sordidae sunt. Per gradus possum viam transire. Bene, sed comodo Romani sciebant viam rectam. Et cum liberi rogaverant? Pater, mater, per venimus ne annon. Die mortales, quo modo, quo modo parentes responsum sciebant? Ecce miliarium, miliarium nobis indicat, milia passum ab urbe. Iam, Sumus iuxta apiam huiam, ad quintum miliarium. Romani eamus domum. Ecce nos. Hoc est miliarium aureum. Imperator Augustus hoc fecit. Omnes viae ducunt homines ad miliarium aureum. Miliarium aureum est caput viarum. Roma caput mundi. Quale ete? ete?